bienvenida a todos los campus el día de hoy. Y vamos a recibir con un fuerte aplauso al doctor Dave Martin, que está con nosotros el día de hoy compartiendo la palabra de Dios. Dr. Dave, bienvenido a Más Vida. Amen. So good to be at Más Vida. Tan bien estar en Más Vida. You know, I found life goes better. Yo he encontrado que la vida funciona mejor when you put God first. Cuando pones primero a Dios. You know, that's what you're doing right now. Y es lo que están haciendo ahora el día de hoy. By showing up. Llegando. By coming to church. A la iglesia. You're saying, God, I put you first. Están diciendo, Dios, te pongo a ti en primer lugar. The Bible says when you do that. Y la Biblia dice que cuando hacemos esto. That you're choosing to plant yourself in God's house. Estás plantándote en la casa de Dios. The Bible says when you plant yourself in God's house. Y la Biblia dice que cuando te plantas en la casa de Dios. That your life will flourish. Que tu vida va a florecer. You'll be happier than you are right now. Vas a estar más feliz de lo que estás ahora. Healthier than you are right now. Más saludable de lo que estás ahora. More love in your home than you have right más now. Más amor en tu casa de lo que tienes ahora. Because you came to church today. Porque llegaste a la iglesia el día when de hoy. When you walk out the doors. Y cuando salgas por la puerta. You can say, Father, I thank you this week. Vas a decir, Padre, te doy gracias por esta semana. My life is going to flourish. Mi vida va a florecer. My relationships are going to flourish. Mis relaciones van a florecer. My business is going to flourish. Mi negocio va a florecer. Because I'm making a decision. Porque he tomado la decisión to plant myself de plantarme in God's house. En la casa de Dios. I can't think of any better place to plant yourself. Y no puedo pensar en un mejor lugar que plantarse than right here at Más que Vida. Aquí mismo en Más Vida. Amen. Amen. Let me ask you a question. Déjame hacerte una pregunta. How many of you have some area of your life? ¿Cuántos tienen algún área en su vida? Right now. En este momento. That you'd like to see change. Que te gustaría ver cambio ocurrir en esa área. Some area of your life. Algún área en tu vida. You'd like to see different. En la que te gustaría ver cosas maybe, diferentes. Maybe it's in your relationship. Quizá es en alguna relación. Maybe it's in your finances. Quizá en tus finanzas. Maybe it's your job. Quizá es tu trabajo. Your health. Tu salud. Maybe it's just your outlook on life. Quizá es solo tu perspectiva de la vida. Some area of your life you want to see change. Algún área en tu vida quieres ver cambio. I want to share something with you today. Y quiero compartir contigo algo el día de hoy. I believe if you'll get a hold of this principle. Y creo que si tú apropias este principio. If you'll understand it. Si lo entiendes. I believe it can really change your life. Creo que realmente puede cambiar tu vida. It was about 20 years ago. Sucedió hace como 20 años. That I really began to understand this. Que yo comencé realmente a entender esto. And it changed my life. Y cambió mi vida. For 20 years now. Durante 20 años. I've understood this. He entendido este principio. I've walked in it. Lo he caminado. And it's changed my life. Y ha cambiado mi vida. It's changed my relationships. Ha cambiado mis relaciones. It's changed my finances. Mis finanzas. And that is the power of God's favor. Y esto es el poder del favor de Dios. I call it the force of favor. Y yo llamo esto la fuerza del favor. What is favor? ¿Qué es el favor? What can favor do for you? ¿Qué puede el favor de Dios hacer por ti? My personal definition of favor. Mi definición favorita del favor. Is when someone uses their power or their ability. Es cuando alguien usa su poder o su habilidad. Maybe their influence. Quizás su influencia. To help you. Para ayudarte. An unusual appreciation for una someone. Una apreciación inusual por algo o alguien. When God gets involved. Cuando Dios se involucra. In the details of your life. En los detalles de tu vida. How many know God cares about every detail of your life? ¿Cuántos saben que Dios, a Dios le importa cada detalle en nuestra vida? Not just the big things. No solo las cosas grandes. The little details of your life. Pero los detalles pequeños de nuestra vida. If you've ever wondered that. Si alguna vez te has preguntado al respecto. He said he even knows the number of hair on your head. Dice que él conoce el número de cabellos en tu cabeza. I know what you're thinking right sé now. Sé lo que están pensando en este momento. Yes, it's easier to count on some of us. Sí, es más fácil de contar el número en algunos de nosotros.
But that's how much he cares about every little thing of your life. Pero así le importa cada detalle de tu vida. It's when God shines his face upon you. Dios hace brillar su rostro sobre tu vida. Some people will call it luck. Alguna gente le llama suerte. You're so lucky. Ah, eres tan suertudo. All that good stuff always happens to you. Cosas buenas siempre te pasan. Now here's the thing, I don't believe in luck. Ahora, yo no creo en la suerte. I do believe in God's favor. Creo en el favor de Dios. What is luck? ¿Qué es suerte? Has nothing to do with it. No tiene nada que ver con esto. Why would I believe in luck? ¿Por qué creería yo en la suerte? When I serve an all-powerful, cuando yo sirvo a un Dios todopoderoso, all-knowing God, todo, que sabe todas las cosas, who cares about the little details of my life, y que le importa los pequeños detalles de mi vida. Is favor important? ¿El favor de Dios será importante? Is it important to have in your life? ¿Será importante tener su favor en nuestra vida? Can it change situations in your life? ¿Podrá cambiar situaciones en tu vida? Absolutely. Absolutamente. And that's why we want to understand it. Y por eso queremos entenderlo. Years ago I was at a meeting. Hace algunos años estaba yo en una reunión. Dr. Oral Roberts was teaching. Y estaba enseñando el Dr. Oral Roberts. And he talked about how God wants to bless you. Y él hablaba de cómo Dios quiere bendecirte. 1,000 times more than you have right now. 1,000 veces más de lo que tienes ahora. 1,000 times. 1,000 veces. In Deuteronomy chapter 1. En Deuteronomio capítulo 1. Verse 11. Verso 11. It says, "May the Lord increase you." Dice que el Señor te haga incrementar. 1,000 times more. 1,000 veces más. I started thinking, this sounds good to me. Yo dije, esto parece bien, o sea, me parece bien. 1,000 times happier. 1,000 veces más feliz. 1,000 times healthier. 1,000 veces más saludable. 1,000 times more victory. 1,000 veces más victoria. Then I thought, 1,000 times more favor. 1,000 veces más favor. What if I ask God for 1,000 times more favor? ¿Qué tal si le pido a Dios 1,000 veces más de su favor? Because favor can bring you anything else you do need. Porque el favor de Dios puede traerte cualquier cosa que tú necesites. In the Bible, Sarah was barren in her womb. En la Biblia vemos que Sara era estéril. It said God showed her favor. Y entonces dice que Dios le mostró favor. And she had a child. Y tuvo un hijo. Favor changed her medical report. El favor de Dios cambió el reporte médico. You could have cancer today. Podrías tener cáncer el día de hoy. God shows you favor. Y Dios te muestra su favor. It's gone tomorrow. Mañana ya no está. Favor stopped a plague on the children of Israel. El favor de Dios detuvo una plaga sobre el pueblo de Israel. Favor can restore relationships. El favor de Dios puede restaurar relaciones. One moment of God's favor could change everything. Un momento del favor de Dios puede cambiar todo. Favor will accelerate your destiny. El favor de Dios acelera tu destino. What took some people 10 years? A lo que algunos les lleva 10 años? Will take you 1 year. A ti te llevará un año. What took people a year? Lo que algunos les toma un año? Will take you a day. A ti te puede llevar un día. Joseph. José. What an incredible example of God's favor. Qué gran ejemplo del favor de Dios, la vida de José. It shows you that not everyone will be happy when you get favor. Eso te muestra que no todos van a estar felices cuando Dios te muestre su favor. Has God ever blessed you? ¿Alguna vez te ha bendecido Dios? You were so excited. Estabas tan emocionado. You told a friend about it. Le dijiste a un amigo. Guess what God did for me? ¿Qué crees lo que Dios hizo por mí? They said, oh, really? Dicen, ah, sí. Well, I can tell people at church. En la iglesia puedo decirle a la gente. They'll understand. Ellos van a entender la bendición. They'll be excited. Van a emocionarse. You get to church. Llegas a la iglesia. Guess what God did for me? ¿Qué crees lo que Dios hizo por mí? Oh, really? Ah, sí, en serio. Okay, I'll tell my family. Bueno, le voy a decir a mi familia. Because you know your family will be happy about your blessings. Porque crees que tu familia va a estar feliz con tus bendiciones. Right? ¿Verdad? You remember the story of Joseph? ¿Se acuerdan la historia de José? His dad gave him a coat. Su papá le dio una túnica especial. It was a coat of favor.
una túnica de favor, del favor. He was so excited about his blessing. Estaba tan emocionado con su bendición. He ran straight down to show it to his brothers. Corrió a enseñarlo a sus hermanos. Because if anyone's going to be happy, your family will. Porque si alguien va a alegrarse contigo es tu familia. What his brothers do? ¿Y qué hicieron sus hermanos? They took it off. Se la quitaron. They beat him up. Lo golpearon. And they threw him in a pit. Y lo tumbaron a una fosa. Maybe God gives you a family. Quizá Dios te da una familia. To prepare you for your enemy. Para prepararte para pelear contra tu enemigo. Even your family sometimes. A veces tu misma familia. Well, there went all his favor. Pues ahí estuvo todo el favor de Dios. Favor always brings you to the top. El favor de Dios siempre te hace subir. He was sold elevarte as a, hasta la cima. He was sold as a slave. Pero José fue vendido como esclavo. He ends up at Potiphar's house. Terminó en la casa de Potifar. Potiphar puts him in charge of the whole house. Y Potifar lo pone a cargo de toda la casa. He starts running Potiphar's house. Y comienza a administrar las cosas de Potifar. It said Potiphar's house was blessed because he was in charge. Dice que la casa de Potifar era bendecida porque José estaba a cargo. He rose to the top. Llegó hasta arriba. He ran into a little problem with Potiphar's wife. Se atravesó con un problemita con la esposa de Potifar. Now they threw him in prison. Y lo meten a la cárcel. Well, like, where did all this favor go? ¿Dónde está su favor? In prison, the warden put him in charge of the whole prison. Pero en la prisión, el carcelero lo puso a cargo de toda la prisión. He's running the prison. Ahora está administrando la prisión. Again, he rises to the top. De nuevo, sube a la cima. From prison, he interprets a dream for Pharaoh. Desde la prisión, interpreta un sueño para Faraón. He solves a problem for Pharaoh. Les resuelve un problema a Faraón. Favor is a reward for solving problems. El favor de Dios, fíjese, es una recompensa por resolver problemas. He goes from prison. Y va de la prisión. Into the palace. Al palacio. In 24 hours. En 24 horas. One day he's in prison. Un día está en la prisión. The next day he's in the palace. Otro día está en el palacio. In 24 hours, en 24 horas, everything changed. Todo cambia. Favor will accelerate your destiny. El favor de Dios acelera tu destino. How many would like to see your change in the next 24 hours? ¿Algunos les gustaría ver algún cambio en su vida en 24 horas? If God did it for Joseph, si Dios lo hizo por José, you don't think God could do it for you? ¿No crees que Dios lo pueda hacer por ti? In just a few minutes, y en unos minutos, I want to pray a prayer of favor over your life. Yo voy a orar una oración de favor sobre tu vida. I don't know where you need favor right now. No sé en qué área necesites favor. But if you'll understand this, pero si entiendes esto, Luke chapter 2, Lucas 2, verse number 52, verso 52, it says, and Jesus grew. Dice Jesús crecía. Now, first of all, anything Jesus is doing, mire, cualquier cosa que Jesús esté haciendo, I want to do. Yo quiero hacerlo también. How many are trying to be more like Jesus? ¿Cuántos quieren ser más como Jesús? In one version, it says Jesus increased. En una versión dice Jesús incrementaba. In wisdom. En sabiduría. So Jesus had to get smarter. Entonces Jesús se volvió más inteligente. If Jesus needed to get smarter, obviously I need to get smarter. Si Jesús creció en sabiduría, yo tengo que crecer en sabiduría. And then he grew in favor. Y luego creció en estatura y en el favor de Dios. With God and man. En el favor delante de Dios y de toda la gente. God is the source of favor. Dios es la fuente de todo favor. Man is the instrument by which favor comes. El hombre es el instrumento a través del cual el favor de Dios viene. I need favor with God and man. Yo necesito favor delante de Dios y delante de los hombres. So how do I release the favor of God in my life? ¿Y cómo es que yo puedo desatar el favor de Dios en mi vida? First, you have to believe that favor is available to you. Primero tienes que creer que el favor está disponible para ti. You have to believe that God wants to show you favor. Tienes que creer que Dios quiere mostrarte favor. Because God reacts to your beliefs. Porque Dios reacciona también a tus creencias. With the fulfillment of your beliefs. Para
completar lo que tú estás creyendo. So if you believe that favor is not available for you. Así que si tú crees que el favor no es para ti. That God's available is not, his blessing is not available for you. Que su bendición no está para ti, no es para ti. Then you probably won't see it. Entonces quizá nunca lo vas a ver. But if you've ever wanted to change. Pero si quieres ver cambios. Maybe the way you see things. Quizá la manera en que ves las cosas. Or the way you look at things. O la manera en tu perspectiva de las cosas. I think you're in the right place right now. Creo que estás en el lugar correcto en este momento. One statement I want you to remember. Una cosa que quiero que recuerdes. This is a book I wrote. Este está en un libro que escribí. La fuerza del favor. La fuerza del favor. I didn't translate it, but it was translated. Lo traduje. Bueno, no yo lo traduje, se tradujo. Just for you. Para ustedes. This weekend. Este fin de semana. This is the first time we've ever translated a book into Spanish. Es la primera vez que traducimos uno de mis libros al español. And today is the first time we've ever had it anywhere. Es el primer día en que está disponible en español. I've just got a few minutes with you today. Solo tengo algunos minutos con ustedes hoy. I'm going to get through a little bit of the introduction of this book. Y voy a poder comentar un poco de la introducción el día de hoy. But at the end, if you say, I need more of that. Pero al final de la reunión, si tú dices, yo necesito más de eso. I want to understand more about God's favor. Quiero entender más acerca del favor de Dios. That's why I wrote this book. Por eso escribí este libro. You can take it home with you. Puedes llevártelo a la casa. You can read it. Puedes leerlo. And begin to understand it. Y comenzar a entender un poquito esto. Because I give you 7 ways to increase your favor. Porque en el libro menciono 7 maneras para aumentar en el favor de Dios. How many would like to have more of God's favor in your life? ¿A cuántos les gustaría tener más del favor de Dios en su vida? Then this is for you. Esto es para ti. Right here in the introduction. Pero en la introducción. Remember this statement. Quiero que se acuerden de esta declaración. Whatever you recognize. Aquello que tú reconoces. You become thankful for. Lo agradeces. Whatever you're thankful for. Y aquello que agradeces. Will increase in your life. Aumenta en tu vida. Whatever you recognize. Aquello que reconoces. Do you see God do the little thing? O sea, ¿te das cuenta de las cosas pequeñas que Dios está haciendo? See, the first step is recognition. El primer paso es el reconocimiento, reconocer. The other day I went to the mall. El otro día fui al mall. The parking lot was full. Al centro comercial estaba lleno el estacionamiento. I couldn't find a parking spot anywhere. No podía encontrar un lugar para estacionarme en ningún lado. But then all of a sudden, pero de pronto, the front spot. El lugar justo enfrente de la puerta. Right in front of the door. Ahí enfrente de la puerta. Opened up. Se me abrió. Thank you, Lord, for favor. Gracias, Dios, por tu favor. You think God cares about a parking spot? ¿Tú crees que a Dios le importe un lugar de estacionamiento? He cares about every detail claro, of your le importa life. Cada detalle de tu vida. I went to a restaurant the other day. Fui a un restaurante el otro día. They said it will be a 30-minute wait for a seat. Me dijeron va a ser una espera de 30 minutos. In 5 minutes. En 5 minutos. They said your seat is ready. Me dijeron ya está lista su mesa. I said favor. Dije favor. My friend said, "Oh, give me a break." Mi amigo me dijo, "Ay, por favor." Maybe someone just left early. A lo mejor alguien se tuvo que ir pronto. I said, whatever you recognize, yo le dije, lo que tú reconozcas, you become thankful for. Lo agradeces, comienzas a agradecerlo. See, I look for God's favor in everything. Yo busco el favor de Dios en todas partes. The other day, my son was at the arcade. El otro día, mi hijo estaba en los videojuegos. Playing video games. Jugando un juego. At this one, you won tickets for playing the games. Y en uno de estos videojuegos o juegos, tú ganabas como boletitos. Once you got enough tickets, y al juntar un montón de boletos, you could trade them in for prizes. Los puedes canjear por un premio. He had about 300 tickets. Tenía como 300 boletos. We're going to trade them in. Vamos a cambiarlos. For 300 tickets. Y por 300 boletos. You could get a pencil eraser. Podías conseguir un borrador de lápices. We're going to trade him in. Vamos a canjearlos. All of a sudden, a guy walks up out of nowhere. Y de pronto llega un cuate de la nada. He said, "I'm not going to use these tickets." Y dice, "Yo no voy a usar estos boletos." You can have them if you want. Ustedes los pueden tener si quieren. And hands my son a big stack of tickets. Y le entrega todo un paquete enorme de boletos. We counted them. Los contamos. It was over 1,000 tickets. Eran más de 1,000 boletos.
My son looked at the tickets. Mi hijo vio los boletos. He looked at me. Me volteó a ver a mí. He said, "Dad." Dijo, papá. Favor. Favor. I said, "Yeah." Le dije, sí. That guy could have picked any kid in that whole arcade. Ese cuate pudo haber escogido a cualquier niño en ese salón de juegos. But he picked my son. Pero escogió a mi hijo. Why? ¿Por qué? God's face was shining on him. El rostro de Dios estaba brillando sobre él. Every day we look for God's favor. Y cada día nosotros buscamos reconocer el favor de Dios. Because we recognize it. Y porque lo reconocemos. We're thankful for it. Lo agradecemos. We begin to see more. Y comenzamos a ver más de ese favor. The law of recognition. La ley del reconocimiento. Everything you need. Todo lo que tú necesitas. Is already in your life. Ya está en tu vida. Just waiting your recognition. Esperando a que tú lo reconozcas. What if what you need's right there? ¿Qué tal si lo que necesitas ahí está? God's just waiting for you to recognize. Pero Dios está esperando a que lo reconozcas. A friend of mine wanted to build a pond on his property. Un amigo quería hacer una pequeña como laguna. Se dice así, un. He lives in Texas. Él vive en Texas. He's got a lot of land. Y tiene un montón de terreno. So he wanted to build a pond on his property. Y quiere hacer un pequeño lago en su terreno. But he thought it'd be nice if he had a little hill next to the pond. Pero pensó, me gustaría tener una montañita junto al lago. He could put some chairs up on the hill. Para poner unas sillas sobre el montecito. And he could look down at the water. Y poder ver el agua desde el monte. The problem is his land was flat. El problema es que su terreno es plano. He didn't have a hill. No tenía ninguna colina. So he thought, well, I'll just skip that. Dijo, bueno, pues ni modo. As they started to dig out the dirt to make a pond. Y al comenzar a sacar la tierra para hacer el lago. They started piling the dirt beside the pond. Comenzaron a poner la tierra a un lado del lago. The more dirt they took out to make the pond. Y mientras más tierra sacaron para el lago. The bigger this mound of dirt got. Más grande la colina comenzó a ser. Pretty soon it made a hill. Pronto se hizo un montecito, una colinita. He said, "I do have a hill." Dijo, ahí tengo mi colina. I just didn't know it. Nomás no lo sabía, ahí estaba. Because it was in the pond. Estaba en el lago que hice. What he needed was already there. O sea, lo que él necesitaba ya estaba allí. Just waiting for him to recognize. Esperando que él lo reconociera. Everything you need. Todo lo que tú necesitas. Begin to look for it. Comienza a reconocerlo, a buscarlo. Begin to look for it. Comienza a tratar de notarlo. When I think about recognition, yo pienso en el reconocimiento. Reminded of a lady in the hospital. Me recuerdo de una mujer en el hospital. She had a heart attack. Tuvo un infarto cardíaco. While she was on the operating table, y al estar en la mesa del quirófano, she found herself go up to heaven. Ella sintió que fue al cielo. She's in heaven with God. Y está en el cielo con Dios. She said, "Is it my time to go?" Y preguntó, "¿Es mi tiempo para irme?" He said, "Oh no, it's not your time to go." Dios dijo, no es tu tiempo. You're going back down there. Vas a regresar otra vez. You've actually got about 30 years left to live. Te quedan como otros 30 años para vivir. All of a sudden, she came to. Y de pronto despertó. She was in the recovery room. Estaba en la sala de recuperación. She told everyone, "I went to heaven." Le dijo a todos, "Fui al cielo." I talked to God. Hablé con Dios. He told me I have 30 years left to live. Me dijo que tengo 30 años para vivir. She said, "I was thinking." Dijo, estaba pensando. If I'm going to be here 30 more years. Que si voy a estar aquí 30 años más. I want to make sure I look good. Quiero verme bien. So since I'm already here at the hospital. Así que como ya estoy en el hospital. I thought maybe I would get some plastic surgery. De una vez me quiero hacer cirugía plástica. Maybe I could get a facelift. Quizá me pueden hacer un facelift, arreglar la cara un poquito. She got some stuff lifted and tucked. Ella hizo que le subieran algunas cosas y le remetieran otras cosas y. Just a whole transformation. Se transformó toda. She finally began to heal up. Y comenzó a sanar de todas las cirugías. The day before they released her from the hospital. Y el día antes que la dieron de alta. She called in her beautician to fix her hair. Ella mandó traer a la mujer que le arregla el pelo. She changed the color. Y cambió el color de su cabello. I've got 30 years left to live. Dijo, me quedan 30 años para vivir. A new look. Nuevo look. New body. Nuevo cuerpo. New hair. Nuevo pelo. They dismissed her from the hospital. La dieron de alta del hospital.
On her way to the car, yendo hacia el carro, an ambulance came by, una ambulancia pasa, and hit her, y la golpea, and killed her, y la mata. She went back to heaven, regresó al cielo. She said, God, le dijo Dios, you told me I had 30 years left to live. Que tenía 30 años para vivir. He looked at her. La volteó a ver. He said, that was you. Dijo, esa eras tú. He just didn't recognize her. Ya no la reconocía, ya no la reconocía. What are you recognizing in your life? ¿Qué estás reconociendo en tu vida? Whatever you recognize. Porque lo que tú reconozcas, if you don't recognize it, si no lo reconoces, it could cost you greatly. Podría costarte mucho. The Pharisees did not recognize the divinity of Jesus. Los fariseos no reconocieron la divinidad de Jesús. It cost them eternity. Y les costó la eternidad. It cost them miracles. Les costó milagros. On the other hand, a thief on the cross. Pero un ladrón en la cruz junto a Jesús. Recognized Jesus as the Son of God. Reconoció a Jesús como el Hijo de Dios. And he received eternal life. Y él recibió la vida eterna. Recognition is critical. El reconocimiento es crítico, es importante. Become aware of it. Hay que aprender a reconocerlo. Begin to see it. Hay que verlo. Whatever you recognize, you become thankful for. Y aquello que reconoces, comienzas a agradecerlo. The second thing I want you to remember. Esta segunda cosa el día de hoy is the power of thankfulness. Es el poder del agradecimiento. The attitude of gratitude. La actitud de gratitud. It's interesting that your own attitude. Es interesante que tu actitud, your own thankfulness, tu propia gratitud is between recognition, se encuentra entre el reconocimiento and increase. Y el incremento. En medio está la gratitud. You're the part. Tú eres la parte. Your thankfulness is the pivotal part. O sea, tu gratitud es la parte crucial. People who are not thankful, la gente que no es agradecida, will not see the favor of God in their lives. Nunca verá el favor de Dios en sus vidas. The way they could, la manera en que podrían verlo, with a heart of thanksgiving, si tuvieran un corazón de gratitud. Why would God continue to pour out His blessing on someone? ¿Por qué Dios continuaría derramando su bendición sobre alguien? Who did not appreciate what they had been given? Que no sabe apreciar lo que se le ha dado. When I woke up this morning, cuando me desperté esta mañana, I could breathe. Podía respirar. Thank you. Gracias, Dios. Thank you for this day. Gracias por este día. You have so much to be thankful for. Tienes tanto que agradecerle a Dios. Someone didn't wake up today. Alguien no se despertó el día de hoy. Thankfulness. Pero la gratitud. Does anyone in here have children? ¿Alguien acá tiene hijos? When your children are thankful, cuando tus hijos son agradecidos, don't you want to do more for them? ¿A poco no quieres hacer más por ellos? Have you ever got tired? ¿Alguna vez te has cansado? Of your children saying thank you. ¿De que tus hijos te digan gracias? No. No. God said in everything give thanks. Dios dijo en todo den gracias. He didn't say in the big things. No dijo en las cosas grandes. He said in everything. Dijo en todo. Give thanks. Den gracias. As I travel around the world. Y al viajar por el resto del mundo, por alrededor del mundo. One of the first things I do. Una de las cosas que hago. Is I try to learn the word thank you. Es que aprendo la palabra gracias en ese idioma. If I'm in another country. Si estoy en otro país. I learn that word. Aprendo esa palabra. Because it opens doors. Porque abre puertas esa palabra. It establishes relationships. Establece relaciones. It makes people realize that you recognize their efforts. Esto hace que la gente se dé cuenta que tú reconoces su esfuerzo. It makes you more memorable. A ti te hace alguien más memorable. I was recently in France. Recientemente estaba en Francia. Merci. Merci. I was in Indonesia. Estaba en Indonesia. In Indonesia they say terima kasih. En Indonesia dicen eso. Terima kasih. Terima kasih. The first few days. Los primeros días. I could not get it right. Yo no podía decirlo bien. I kept saying tiramisu. Yo estaba diciendo tiramisu. They said that's dessert. Me dijeron no, eso es un postre.
But they kept bringing it. Pero me seguía trayendo tiramisú. I gained 5 pounds. Yo aumenté 5 libras. Here in Mexico. Aquí en México. Gracias. Gracias. There's power in the word thanks. Porque hay poder en la palabra gracias. When you begin to understand gratitude. Cuando comienzas a entender la gratitud. You develop some lifetime habits. Desarrollas hábitos de vida. You start appreciating what you have. Comienzas a apreciar lo que ya tienes. Instead of dwelling on what you don't have. En lugar de pensar en lo que no tienes. It means you stop comparing yourself to others. Ya dejas de compararte con otras personas. I'm thankful for where I'm at. Yo estoy agradecido por donde estoy. Not what you have. No, no lo que tú tienes. With social media. Miren, con las redes sociales hoy en día. People can make you think they have a lot more than they do have. La gente puede hacerte creer que tienen mucho más de lo que realmente tienen. You got to be careful. Tienes que tener mucho cuidado. You go through Instagram. Vas ahí por el Instagram. Oh, their life is perfect. Oh, su vida es perfecta. If you look at my Instagram. Si ves mi Instagram. Which you should. Que deberías. At Dr. Dave Martin. Dr. Dave Martin. You'll see me post Thursday night date night. Vas a ver que todos los jueves en la noche publico la noche de cita con mi esposa. Me and my beautiful wife. Yo y mi esposa. At dinner. En una cena. Smiling. Sonriendo. Oh. Oh. They have the perfect marriage. Tienen el matrimonio perfecto. If my wife was just like that. Si mi esposa fuera como la de él. If my husband was as handsome si as him. Si mi esposo fuera tan guapo como él. I never post. Nunca publico. Tuesday night fight night. Martes en la noche, noche de discusión. Nothing's perfect. Nada es perfecto. So you can't compare yourself to others. Así que no puedes compararte con otros. Be thankful for where you are today. Sea agradecido por donde te encuentras el día de hoy. When you're thankful, you'll have more peace and joy in your life. Cuando eres agradecido, tendrás más gozo y más paz en tu vida. Because you'll view things from a different perspective. Porque vas a tener una perspectiva distinta. When you're thankful, you'll also you'll handle challenges differently. Cuando eres agradecido, enfrentarás los retos de una mejor manera. Even when you do face difficulties, you'll see them in a different light. Aun cuando enfrentas dificultad, lo verás con una luz diferente. Thank God they discovered it early. Gracias a Dios que descubrieron ese problema tan temprano. Thank God we're living in a time when they have a treatment for Gracias that. A Dios que ahora hay un tratamiento para mi problema. Thank you that my friend had the faith to carry them through. Gracias a Dios que mi amigo tuvo la fe para apoyar. Thank God for not answering my prayer. Gracias a Dios que no contestó esa oración que le hice hace tiempo. I remember hearing a song years ago. Yo me acuerdo escuché una canción hace años. Thank God for unanswered prayers. Dale gracias a Dios por las oraciones que no ha respondido. I thought that was the dumbest song I'd ever heard. Yo pensé que esa era la canción más tonta que había escuchado. Why would I be thankful for God not answering my prayer? ¿Por qué voy a agradecerle a Dios por no contestar una oración? And then I saw my old girlfriend from high school. Y luego vi a mi exnovia de la prepa. 25 years later. 25 años después. Thank God for not answering that prayer. Gracias Dios por no contestar esa oración. Whatever you recognize. Pero mire, lo que sé que tú reconoces, you're thankful for. Lo comienzas a agradecer. In Colossians chapter 2, en Colosenses 2, verse 7, versículo 7, it says, "Let your roots grow down into him." Dice que sus raíces penetren profundo en él. Let your lives be built on him. Que sus vidas sean edificadas en él. Then your faith will grow strong. Que su fe crezca. And you will overflow. Y ustedes van a abundar. With thankfulness. Con gratitud. Thankfulness. Gratitud. Brings increase. Y la gratitud trae, escuche, incremento. Third thing I want you to remember. Y es la tercera cosa que quiero que recuerde. God wants to increase your favor. Dios quiere incrementar tu favor, darte más favor. We've talked about how to recognize it. Hablamos de reconocerlo. How to be thankful for it. De agradecerlo.
so that you can see more of it. Para que puedas ver más favor. How many have an area in your life right now? ¿Cuántos tienen un área en su vida ahorita mismo? Where you need God's favor. Donde necesitan el favor de Dios. It may be a job. Quizás un trabajo. You may be in the middle of a legal situation. Quizás estás en un pleito legal. When one moment of God's favor, un momento del favor de Dios, could change everything. Podría cambiar todo. So how do you increase in favor? ¿Cómo incremento en ese favor? I hope you'll grab the book. Ojalá y consigan mi libro. Make an investment in yourself. Hagan una inversión en ustedes mismos. I give you 7 ways to increase your favor. 7 maneras para incrementar el favor. Today I'm going to give you just 2 of them before we close. Pero hoy les voy a dar 2 rápido antes de cerrar. ¿Está bien? One of them is to increase your wisdom. Primero, incremente su sabiduría. Proverbs chapter 8. Proverbios 8. Wisdom says, whoever finds me, la sabiduría personificada dice, quien me encuentre, finds life, encuentra la vida, and receives the favor of the Lord, y recibe el favor de Dios. The Bible says when you receive wisdom, la Biblia dice que cuando recibes sabiduría, when you look for wisdom, cuando buscas sabiduría, it increases your favor, incrementa tu favor. How do you get wisdom? ¿Cómo consigues sabiduría? 3 ways you can get it. 3 maneras. You can get it from your mistakes. La puedes conseguir de tus errores. Learn from your mistakes. Aprende de tus errores. That is the slowest way to get wisdom. Es la manera más lenta de conseguir sabiduría. Another way to get wisdom. Otra manera de conseguir sabiduría. Is mentors. Son mentores. Consigue mentores. That's learning from someone else's mistakes. Aprende de los errores de alguien más. I would much rather get my wisdom from pastor's mistakes. Yo prefiero adquirir sabiduría de los errores de Dr. Dave Martin. If I could learn from his mistakes, si puedo aprender de sus errores, it would save me from making the same mistakes. Me va a salvar a mí de cometer sus errores. That's why I ask questions. Por eso hago preguntas. I called one of my mentors the other day. El otro día llamé a uno de mis mentores. I said, I'm going to do this. What do you think? Le dije, voy a hacer esto. ¿Qué piensas? He said, I wouldn't do that if I was you. Me dijo, yo no haría eso si fuera tú. I said, why not? Le dije, ¿por qué no? He said, because it doesn't work. Me dijo, porque no funciona. I already tried it. Ya lo intenté. He just saved me a whole lot of time. Me ahorró mucho tiempo. He became a shortcut to success. Él me dio un atajo al éxito. The third way to get wisdom. Y la tercera manera de conseguir éxito. Money. Dinero. You can buy wisdom. Puedes comprar sabiduría. You can buy a book. Puedes comprar un libro. What took me 20 years to figure out. Lo que me tomó 20 años. You can learn in 3 hours by reading a book. En aprenderlo, usted lo puede aprender en 3 horas leyendo un libro. You'd be crazy not to buy books. Usted estaría loco si no compra libros. I've got 4,000 books in my house. Tengo 4,000 libros en mi casa. Because there's a whole lot of stuff I don't know. Porque hay un montón de cosas que yo no sé. And the difference between where I am and where I want to be. Y la diferencia de entre donde estoy y donde quiero estar. Is what I know. Se encuentra en lo que sé. Increase your wisdom. Incremente su sabiduría. And it will pay great dividends. Y te va a dar muchos resultados. Another way to increase your favor. Y otra manera de incrementar tu favor, el favor de Dios en tu vida. Is to be generous. Es ser generoso. It's one thing to do a favor. Es una cosa hacer un favor. It's another thing to sow favor. Otra cosa es sembrar favor. If I do you a favor. Si yo le hago a usted un favor. I say, hey, don't forget, you owe me one. Yo le diría, acuérdate, me debes una. But if I sow favor. Pero si yo te siembro favor. I don't expect anything from you. Yo no espero nada a cambio. But God said, whatever I make happen for others. Pero lo que Dios dice, lo que yo hago que suceda para otros. God will make happen for me. Dios hará suceder para mí. And I would much rather rely on God. Y yo prefiero depender de Dios. Than on you any day. Que de ti. So I don't do favors. Así que yo no hago favores. I love to help people. A mí me encanta ayudar a la gente. I love to bless people. Me encanta bendecir a la gente. But I do it without expecting them to give me something back. Pero lo hago sin esperar que ellos me den algo a cambio. But I do expect God. Pero sí espero que Dios. Because how many know he will never let you down? Porque ¿cuántos saben que él nunca nos va a desilusionar?
Look for ways to be generous. Busque maneras para ser generoso. Start today. Empiece hoy. Be faithful. Sea fiel. One of the ways you plant yourself in God's house. Una de las maneras en que te plantas en la casa de Dios. Is to be faithful with your giving. Es ser fiel con tu dar. I grew up in church. Yo crecí en la iglesia. They taught us you better pay your tithe. Nos decían hay que pagar los diezmos. You better give to God. Hay que darle a Dios. Or he will kill you. O él te va a matar. We were scared. Estábamos asustados. To us, God was like the godfather of the mafia. Para nosotros, Dios era como el padrino de la mafia, ¿no? And our tithe was protection money. Y el diezmo era dinero de protección. Just give God his money. Dale a Dios su dinero. He won't break your legs. No te va a romper las piernas. Then I learned the joy of giving. Y luego aprendí el gozo de dar. You know when you give to God, ¿sabes que cuando tú le das a Dios, your tithe and offering, tus diezmos, ofrendas, every chance we have an opportunity to give here at Más Vida, cada vez que tenemos oportunidad en Más Vida para dar, it has nothing to do with money. No tiene nada que ver con dinero. It's not a money test. No es un rollo de dinero. I grew up, we thought it was a money test. Nosotros pensamos que era una prueba de dinero. Can you pass the money test? Hay que pasar la prueba del dinero. It is a test. Es una prueba. God said, "Test me and see." Dios dijo, pruébenme y vean. But it's not a money test. Pero no es una prueba de dinero. It's a trust test. Es una prueba de confianza. Every time you give to God, cada vez que tú le das a Dios, you say, "God, I trust you." Estás diciendo, Dios, confío en ti. I trust your word. Confío en tu palabra. That you said, if I give to you, tú dices que si te doy a ti, that you will bring it back to me. Que tú vas a hacer que regrese a mí. Where I need it the most. En donde lo necesite más en mi vida. You can't pay God for favor. No puedes pagarle a Dios por su favor. But I believe anytime you plant a seed. Pero yo sí creo que cada que siembras una semilla. If it's a financial seed. Una semilla financiera. It will produce a harvest in your life. Va a producir una cosecha en tu vida. If you planted tomato seeds in your yard, si tú plantas semillas de jitomate en tu jardín, would you expect the tomato plant to come up? ¿Vas a esperar a que salga una planta de jitomates? Of course you would. Claro. You would go outside. Saldrías. You'd look for it. Buscarías. You'd make sure it had water. Asegurarías que tiene agua. And when the tomatoes came up, y cuando salen los jitomates, you would not be surprised. No estarías sorprendido. You wouldn't be shocked. No estarías choqueado. Where do these tomatoes come from? ¿De dónde salieron los jitomates? I can't believe this. No puedo creer que hay jitomates. No, you knew they were coming. No, tú sabías que venían. You had full expectation that they were coming. Tienes completa expectativa de que venían. Because you had planted tomato seeds. Porque habías plantado semillas de jitomate. And if you can trust in a natural seed, y si tú puedes confiarle a Dios una semilla natural, perdón, si puedes confiar en una semilla natural, think how much you could trust in God. Piensa cuánto más deberías confiar en Dios. God will do what he said he will do. Dios hará lo que él dijo que va a hacer. Trust him. Confía en él. We trust him with our life. Le confiamos nuestra vida. Remember, I told you life goes better when you put God first. ¿Se acuerda que le dije que la vida va mejor cuando ponemos a Dios primero? When you put God first. Cuando pones a Dios primero. With your life. Con tu vida. It's easy to put him first in your relationships. Es fácil ponerlo primero en tus relaciones. It's easy to put him first with your finances. Es fácil ponerlo primero en tus finanzas. And all these principles. Y cada principio. Release God's favor in our lives. Desatan el favor de Dios en nuestras vidas. Whatever you recognize. Lo que reconoces. You become thankful for. Lo agradeces. Whatever you're thankful for. Y lo que agradeces. Increases in your aumenta life. En tu vida. La fuerza del favor. La fuerza del favor. Let me pray for you. Quiero orar por ustedes. Bow your heads. Inclina tu rostro, por favor. I'm going to pray God's favor over your life. Voy a orar el favor de Dios sobre tu vida. Favor is not a one-time event. El favor de Dios no es un evento de una vez. Favor is a lifestyle. El favor de Dios es un estilo de vida.
You can live in constant expectation of favor. Puedes vivir en constante expectativa del favor. Every day I'm recognizing God's favor. Cada vez voy a reconocer el favor de Dios. In the book I share those principles. En el libro comparto estos principios. I believe God wants to do the same for you. Creo que Dios quiere hacer lo mismo por ti. I don't know where it is you need favor. No sé en qué área necesitas favor. You're thinking right now of an area of your life. Ahorita estás pensando en un área de tu vida. Just before I finish that prayer. Y antes de terminar esa oración. The most incredible favor God ever showed us. El favor más grande que Dios nos ha mostrado. Was the moment he gave his son Jesus. Fue el momento en que dio a su hijo Jesús. For you. Por ti. I told you life goes better when you put God first. Te dije que la vida funciona mejor cuando pones a Dios primero. Before I pray the prayer of favor, if you're here today, y antes de orar la oración de favor, and you say I've never made the decision to put God first, si tú estás aquí y nunca has tomado la decisión de poner a Dios primero, today I'm ready to make that decision. Pero hoy dices estoy listo para tomar esa decisión. I'm ready to put God first in my life. Para poner a Dios primero en mi vida. You do that by receiving a free gift. Esto lo haces al recibir un regalo libre, gratis. God gave this gift. Dios nos da este regalo. His son Jesus. Su hijo Jesús. Maybe you're in this room. Quizá estás en este cuarto. One of our campuses across the country. O en algún campus en México. And you're saying, at one point, God was first place in my life. Y quizá dices, pues, en un momento en mi vida, Dios sí tuvo el primer lugar. But if I'm real honest, pero si soy honesto, he's not right now. Hoy en día no lo es. You've allowed a job, has permitido que un trabajo, a relationship, una relación, something to come before God. Algo se puso antes que Dios. And today you recognize that. Y hoy reconoces eso. And you say, I'm ready to put God back where he belongs. Y hoy dices, estoy dispuesto a poner a Dios donde él merece estar. If you're either one of those two people, cualquiera de estos dos grupos de personas, I've never made the decision to put God first. Nunca has puesto primero a Dios en tu vida. Or I'm ready to put God back first place. O quieres volver a ponerlo en primer lugar en tu vida. When I count to three, cuando cuente a tres, I want you to lift your hand real quick. Quiero que levantes tu mano bien rápido. And I want to pray a prayer over your life. Quiero orar una oración sobre tu vida. One, uno, two, dos, three. Tres. Father, I thank you for hands. Padre, te doy gracias por todas las manos levantadas. Across the room here. En esta habitación y en cada campus. Mexico City. En Ciudad de México. Guadalajara. Guadalajara. All the other campuses. En cada campus. People that are making a decision. Gente que está tomando una decisión. God, I put you first. De ponerte primer lugar. I thank you that you don't just give us a desire to change. Gracias, Dios, que no nos das solo un deseo de cambiar. But you give us the discipline. Pero nos das la disciplina to make the changes we need to make. Para hacer el cambio que tenemos que hacer. And you said if we would believe in our heart, y tú dijiste que si creemos con el corazón, say with our mouth, y confesamos con la boca, Jesus Christ is Lord, que Jesús es Señor, we'd be saved. Seremos salvos. I want everyone to say those words with me. Quiero que digan todas estas palabras conmigo. Say Jesus Christ, di, Jesucristo is my Lord, es mi Señor. Talk about a decision that will make the rest of your life the best of your life. Esa decisión hará que tu vida sea el resto de tu vida. If you made that decision today, y si tomaste esta decisión el día de hoy, you prayed that prayer today, oraste esta oración, God's put you in an incredible place. Dios te está poniendo en un lugar extraordinario. I would call it favor. Yo le llamo a eso favor. Right here at Más Vida, aquí en Más Vida, I would plant yourself. Plántate. Get back here every chance you get. Regresa cada vez que puedas. And watch how your life begins to flourish. Y mira cómo tu vida comienza a florecer. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Now, Father, I pray your favor. Ahora, Dios, oramos tu favor. Upon every person here. Sobre cada persona. Lord, for that woman that's believing to have a child. Señor, por esa mujer que te está creyendo para poder tener hijos. Just like you did for Sarah. Señor, así como lo hiciste con Sara. Show her favor. Muéstrale favor. For that person that's applying for a job, para esa persona que está solicitando un trabajo, give them favor in the interview. Dale favor. The real estate situation, el mercado de venta y compra de casas y terrenos. Every one of us have different things we're believing for. Y cada quien tiene diferentes asuntos por los cuales estamos creyendo. We leave here today. Hoy
nos vamos de aquí with a greater expectation con una expectativa más grande of your favor de tu favor in our life. En nuestras vidas. One moment of favor un momento de tu favor can change everything. Puede cambiar todo. We recognize, lo reconocemos. We're thankful, lo agradecemos. And we're looking y esperamos for the force of favor que tu fuerza, la fuerza de tu favor to increase va a incrementar in our life. En nuestras vidas. We receive it lo recibimos in Jesus name. En el nombre de Jesús. Amen. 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 God bless you. Dios les bendiga. You.